Үтүөммүт күнүнэн Манчаары оонньуутуттан эҕэрдэ. Ол курдук Бэрдьиэстээх бээһэ бөлүүн биир ааһыта кэлбиппит уонна тоһугсайа һэттуонча киһи буоламмыт бу манна кыттыыны ылачыбыт. Онтон Сунтаартан бу дьоммут-сэргэбит биһи дьоммут киирсиилэрин көрдүннэр диэммит YouTube ханаалга таһаарыахпыт ону кытаатан көрүҥ истиҥ диэн ыҥырыахпын баҕарабын. Ол хайа иннинэ оттон билигин биһиги бэйэбитин бу хамаанданы иилээн-хаҕылаан тэрийэн кэлбит халайааччытан Гаврил Ермеевтан ыйытыаххайыҥ дьэ. Хас буолан кэллибит? Оксанан хорохтор куораттан иин кэллибит быһалаах дии. Үлэхэһэйдэллэр, оны кэлэн көрө Ата улахан дьоннорго өртүнү Аха. Аха. Оннук. Оннук. Аха. Хэп махтал. Хэп. Дьэ оннотон бу ат сүүрдүүгэ Владимир анаан-минээн кэлэн олорор. Билигин буолла аппытын аһатан кэллибит, дьоммутун көрдүбүт, иһиттибит. Бэлэм хайдаҕа хас аттаах кэллибитий? Аха. Ау, да? Ага. О, Көрө быладьааччылар бу ханна булуускай? Ханна булууй бу? Ханнааны? Э, Говорим, Михайлович, батта куурийан кэлиһи манна кэллиннэр диэн бар биир гыадьыр курдук. Батта. Хэп, хэмэн. Дьэрэ, үллэһин хайдах утуйан турдугут, ханна түстүгүт, хайдаҕый? Аха. Обоев Николай, Ньурба сирин үс станциятын результата 33 метрэ 56 сантиметр. Даниловтар Соколов Кирилл Ааптар миигин кэлэн күүтэн аһатан дьоннор тутан хынньанан буруҥаттан сорохтор запрещаятеллар үс көрүҥ. Сэнэн немного борья быстаныы буола турар, ох ытыыта буола турар уонна охчуттарбыт ытыыларбыт бэлэмнэнэ. Ага, бүгүн оччону ох ытыыта? Ох ытыыта национальный немного борья. Ага. Я пока буолан уонна ытыылар балаасына. Ага. Уонна яан нарин буолаллар. Хунтаартан худьалар элбэхтэр Маннык көрдөххө. Тоҕус судьуйа. Аха. Аха, буолар олор эбит. Таҥастар таатын ырааны олоробут. Ханнык худьуйалыыгыт? Эп. Эйине. Ыстаныыга. Мас тардыһы. Оннук па. Аха. Бар кыпылура былапатта. А? Аа, дьэ, хас килиэ кытта кэллиҥ уонна сэнэн туох хонуннааххын кырата кэпсии түсэрэ. Э, кыттааччы буотаххын да. Э, мин бэйэм хунтаарым киитиэ букуйдум, көрөөччүгүн диэ. Эп, эп, эҕэрдэтэ тиэр сунтаардарга. Ээ, хата диэ. Аа, оннук. Кытаат күүскэ хаһыытаан биэрээ билигин. Аха, дьэ. Бэт. О, дьэрэ Большаков, дьэрэ. Хаһыытырга бэлэмнэннибит. Бардым. Ити туох көр көр. Мин кытта Дьэрэ, Тимофей быстанар. Бу кэнтэн ыстанар эбит. Дэрэ кэтэһэбит. Семенов Андрей Михайлов представителин үһүс саныытын результата 108 метрэ 59 сантиметр. Ыҥырыллар Большаков Тимофей Саха Республикатын спордун маастара Сунтаар улууһа 131 народнай нөмердээх бэлэмнэнэр Данилов Дмитрий. Тере? Тимофей диэн. Унтаар төрбүтүн эдик көмөр Инде бахан халыттар хамыскаларын кэлэр дьыллара. Барды да? Тимофей! Кытты үс, дүт, үс, икки, үс! Ура! Дere. Аха, оннуккун чакытаат. Бүгүн хото Викторга аны үтүөлээх тренер да? Тренер үрдүк аатын биэрэлэр да? Большаков Тимофей. Аха, аха, спорт Сунтаар үтүөлээх улууһун үлэһитин үрдүк представителин аатылыахта. результата 32 метрэ 49 сантиметр. Ура! Ыҥырыллар Данилов Дмитрий Өссө Саха холбонуохпут, Республикатын бу курдук спордун кыра-кыра маастара, киирэн Горнай көрөн улууһун иһээриҥҥит. командата 120 наградной номердээх.